My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching I Feel You Linger in the Air. Um, so yeah. As I said in the episode 6 reaction, this is episode 7, I think. I took a little bit of a break from this because I wanted to make sure that they were gonna be released on YouTube. Like, I released them before I knew. Because when you do a copyright dispute, at least the way I did it, I took the long way route because it's usually a safer route. Because the other one can lead to copyright strikes. This one is safer but takes longer because it's usually not gonna lead to a copyright strike. The other one, I don't know if they're just gonna let it through or strike you. If they can still copyright claim it. So the longer one, it takes 30 days. But if you haven't heard anything for 48 hours, YouTube will unblock your video. And you can release it. But the company have 30 days for that has made a copyright claim, the automatic copyright claim, has 30 days to say, nope, block it again. We don't agree. And then your video is blocked. So I waited a week or so from when from when I published the first episode to see would they do anything, but nothing. So I published it, and then I recorded a few more and published those after a while. But then I felt like maybe they're gonna block it like the last day. That has happened before. I'm gonna hold off on this series for a little while and not watch more episodes until I know. Because it is a pain to edit. I don't know if I need to be that painstakingly, you know, if I really, really need to edit down to the TV version on the millisecond so I don't even have the file that is the uncut version in my reaction. I think I can be a little bit more lenient on that, because they don't seem to get back to me when I dispute. So after 30 days, YouTube say, well, they never contacted us. Here you go. You're welcome. Now they can still reclaim it on some other basis. That has happened on other same company has come back with almost an identical copyright claimed and blocked my video like half a year later. That could still happen. It should not happen because they had their chance, but YouTube is YouTube. Stuff happens. So, yeah, but at least for now, it seems fine. So, I'm gonna see if I can streamline the editing process, make it a little bit easier for me, and I'm gonna record a few of these episodes. So, you're gonna get them, but they take some time to edit. If you want them a lot faster, Patreon is the way to go because it's a lot easier to edit them for Patreon. I will leave my link down below. Um so yeah, episode 6, Yom and Kunyai, I think his name is. Yai. I think Kun is the title, Yai is his name. Uh Yeah, Yai, in episode 5, kind of said something about being drunk on love, and it was cute, and it was, all of that. And Yom just didn't get it the entire episode. Yai was certain that Yom was gonna get it. Yom was gonna understand that he likes him, loves him, all of that. Nope, he did not. Absolutely not. Um, he was, to be fair, he was kind of busy in his own mind with the paintings because he realized the painting he found in episode 1 or 2 is paintings he's actually painting right now. So at the very end there, he got invited to like this party, and yeah, a Christmas party. And I think the last drawing that we haven't seen him draw yet
is the Santa, and he's probably gonna end up drawing that during this party. What happens when he draws is that, he gets pulled back to where he came from, so he sees stuff, and he's starting to see a lot more of it. The more he draw, the more he sees of it. So, yeah, interesting. Gonna be interesting. But anyway, let's dive into this, and I will talk to you afterwards. คุณยายครับ นี่ตกลง คุณใหญ่พาผมมาที่ไหนครับเนี่ย ที่ฉันเคยบอกพ่อจอมไง หรอครับ แต่ตั้งแต่เดินมาผมยังไม่เห็นพี่ไปเอางานคริสต์มาสที่คุณใหญ่ว่าเลยนะครับ มันยังไม่ถึงที่หมายของเราเนี่ย More stairs. ไปกันเถอะ ตามฉันมา Yeah, he's used to elevators, He's not used to stairs. And stairs is... You can have the best physique, but stairs are still a pain. Yeah, you're still a servant, I know you might, but yeah, I would have asked a few things of what was expected of me during this, because I'm still a servant. I am not his equal. But maybe he is in this. But yeah, because he's maybe he is. Weird. Maybe he's there as a friend rather than a servant. Confidant? Is that what you call it? พ่อจอม มองหาอะไรหรือ เปล่านี่ครับ ผมแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ พอดีไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมางานฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่นี่ พ่อจอมชอบที่นี่หรือไม่ ครับ แปลกตาดี ฉันว่าแล้วว่าพ่อจอมต้องถูกชะตากับที่นี่แน่ๆ ที่นี่เป็นที่โปรดของฉันเลยล่ะ เราเรียกกันว่าป่ายุบมันบา จริงๆแล้ว ฉันก็เพิ่งค้นพบมันได้ไม่นานนี้เอง มันลับแลมาก มากเสียจนมีเพียงคนไม่มากนักที่รู้จักมันนะ ที่โปรดคุณใหญ่เหรอครับ ใช่ คนที่ชอบมาที่นี่ก็แปลว่าต้องเป็นคนที่ชอบดื่ม ไหนคุณใหญ่เคยบอกผมว่า คุณใหญ่ไม่ค่อยชอบดื่มนี่ครับ ฉันก็ดื่มบ้างเป็นครั้งครานะ ฉันจำได้ว่า ฉันก็เคยบอกพ่อจอมไปแล้วนี่ เฮ้ ไหนคุณใหญ่เคยบอกผมว่าคุณใหญ่จำเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ได้นะครับ ไงจำคำพูดของตัวเองในคืนนั้นได้ด้วยล่ะ คือ Bastard ฉันจำได้ก่อนที่ฉันจะหลับไปนะพ่อจอม ฉันสั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่ Oh, oh, oh! Merry Christmas! Cheers to the most wonderful time of the year! Oh, oh, oh! Cheers, ladies! Cheers, cheers, cheers! I wish you all a wonderful Christmas,
filled with memories you'll cherish forever. Merry Christmas and a Happy New Year! Thank you very much. Thank you. Merry Christmas. Cheers. Thank you very much. Uh-huh. พ่อจอม You understood that, didn't you, Yom? รอฉันอยู่ที่นี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ หากมีอะไรที่อยากจะทานต่อเนี่ยก็สั่งได้เลยพอดีว่าฉันติดธุระนิดหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมานะ นี้แต่งตัวเป็นซานตาคลอสแบบนี้เนี่ยต้องเตรียมของขวัญให้ทุกคนเลยครับ นี่กำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าจะซื้อของขวัญอะไรให้ทุกคน ผมคิดว่าทุกคนต้องดีใจมากๆครับ อ๋อ เพราะขณะคุณเจมส์เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยทุกคนคืนเคงกันเลย ก็แค่อยากจะแบบ อ่ะคุณยาย พ่อจอม รอฉันนานไหม ไม่น่าเลยครับแล้วก็พอดีเมื่อกี้คุณเจมส์เห็นผมนั่งคนเดียวนะครับ ก็เลยอาสามานั่งเป็นเพื่อน Mm. เห็นทีจะได้เวลากินดื่มของฉันแล้วล่ะ Does ขอบคุณน้ำ James ใจคุณเจมส์มากนะครับ know ที่มาเป็นเพื่อน that จอม Yai is ไม่เป็นไร interested ครับคุณใหญ่ in ถ้าเป็นจ Yom? อมอ่ะผมยินดีเสมอ ไว้เจอกันอีกนะ Is จอ he ม only interested in Yom because Merry Christmas. Yai seems interested, or is he genuinely interested in Yom? These are the questions we don't have answers for. I kind of want to have answers for them, but so far, don't. They're kind of important, though. พ่อจอม เมื่อครู่นี้คุยอะไรกับมิสเตอร์เจมส์หรือ ก็คุยกันหลายเรื่องนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษอะไร He's jealous. He's so jealous. โอ้โห Liquid courage. มีอะไรหรือเปล่าครับ เปล่า Oh yes, something is really off. Yeah, you were hoping something would spark. Something is sparking behind you. I guess you kind of want to. สวัสดีครับ I would have wanted to. ลุงตันครับ ยังไงเดี๋ยวผมฝากตามเรื่องของที่จะใช้ซ่อมหลังคาด้วยนะครับที่รั่ว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้ถึงผมจะไม่ได้เข้าเนี่ยแต่โทรมาหาได้ทุกเมื่อนะครับ ได้เลยครับคุณจอมลุงปิ๊กบ้านกันเนอะ ครับ ไปละ Is this the night he's getting dumped? I guess it might be.นี่มัน เรื่องอะไรกันเนี่ย I think that is
the gift you are gonna receive from Kun Yai? จอม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว จอม You realize you're like a ghost when you do that? พ่อจอม ร้องเรียกหาใครกันนะ Me, myself, and I. คือผม อย่าปฏิเสธฉันเลย เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่พ่อจอมเป็นเช่นนี้ ผมฝันนะครับ ฝันหรือ มันเป็นแค่ฝันไร้สาระเท่านั้นแหละครับ คุณใหญ่อย่าไปใส่ใจเลยครับ เล่ามาให้ฉันฟังเถอะ เดี๋ยวฉันจะตัดสินเองว่าเป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่ Mm-hmm. Because he's used to dreams about you, you know. ผมฝันเห็นภาพของที่นี่นะครับ แต่มันไม่ใช่ที่นี่ณตอนนี้ครับคุณใหญ่ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับคุณใหญ่ พ่อจอม ย้ายมานอนที่ห้องฉันดีไหม ฮะ นอนทำไมครับ ก็ You เผื่อพ่อจอมละเมอ ฉันจะได้คว้าตัวพ่อจอมไว้ได้ you ทัน know เวลา you slept in his room. อย่าดีกว่าครับคุณ Why ใหญ่ not? เดี๋ยวมันจะดูไม่งาม Well, นะครับ that's true. หืมไม่งามอย่างนั้นหรือ Yeah, he's your servant. ฉันไม่ได้บอกให้พ่อจอมมานอนร่วมเตียงเดียวกับฉันสักหน่อย อ๋อ ครับก็ผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นความหมายอย่างอื่นนี่ครับแล้วก็ที่ปัจจุบันบาคุณใหญ่คุยเรื่องอะไรกับคุณเจมส์นะครับ Change the subject. นี่พ่อจอมรู้ด้วยหรือ รู้ครับ ก็ตอนนั้นคุณเจมส์เปรยให้ผมฟังตอนที่นั่งกันอยู่2 คนก่อนที่คุณใหญ่จะกลับมาไงครับ ไหนพ่อจอมบอกฉันว่า แค่คุยกันเรื่องปกติทั่วไปไง ก็คือ ช่างเถอะ ฉันก็แค่สงสัย เกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพี่เขยของฉัน ตามที่พ่อจอมเคยถามฉันนะ ฉันก็เลยวานให้คุณเจมเป็นธุระให้ รูปของใครนะ ฉันขอดูได้ไหม ยังวาดไม่เสร็จดีเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อย He สวยด้วย knows คุณ Kun ใหญ่ Yai ไม่ต้องดู will หรอกครับ be jealous, so he's ไม่ hiding เป็นไร it. หรอก ฉันคงจะยังไม่ควรรู้ พ่อจอมไปนอนเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว คุณใหญ่ Uh-huh. ดูแลตลอดไปหรอก Oh, my งั้น favorite. เดี๋ยวผมเข้าไปช่วย It's เก็บ from ห้อง the ให้นะครับ Nutcracker. ฉันจัดการเองหมดแล้ว พ่อจอมมีอะไรต้องไปทำ ก็ไปทำเสียเถอะ I always love the Nutcracker. I think that's where this music piece is from, right? Yeah, it is. ของว่างมาแล้วครับคุณใหญ่ ทานก่อนนะครับ จะได้มีแรงอ่านหนังสือต่อ ฉันจะออกไปข้างนอกพอดี วานพ่อจอมเตรียมชุดเทนนิสให้ฉันหน่อย ได้เวลาแล้ว He is so jealous. เดี๋ยวก่อนครับคุณใหญ่ Hmm.
คุณใหญ่โกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ Tiny bit. Tiny bit. He's jealous. พ่อจอมไม่รู้เลยหรือว่าฉันคิดเช่นไรกับพ่อจอม เออไม่รู้ครับ การกระทำของฉัน อืม มันสื่อไปไม่ถึงใจของพ่อจอมเลยหรือ อุ๊ยคุณใหญ่คุณใหญ่ หรือต้องให้ฉันเขียนเพลงยาว บอกพ่อจอมหรืออย่างไร Mm-hmm. พ่อจอมถึงจะเข้าใจความรู้สึกของฉัน Mm-hmm. I mean, you can't be this dense, dude. Are you really that dense? Like, yep. Do you? I mean, it can't be clearer than that. Do you realize that? I hope you do. โอ้ย อะไรของ Oh, มึง don't จอ tell her. She's the worst gossip of them all. คุณหนูของป้าน่ะสิ เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกกันดีๆต้องไม่พูดแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นอะไรอ่ะใช่ไหม He told you. He told you. He's jealous. He likes you. That's what. ป้าปริกป้าเป็นคนดูแลคุณใหญ่มาตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับ Mm-hmm. เออ กูนี่แหละ แปลว่าป้าปริกก็น่าจะรู้สิครับว่าคุณใหญ่เขาชอบทานอะไร ใช่ไหม ถ้ากูไม่รู้ ก็ไม่มีใครรู้แล้วเว้ยจอม อื้อหือถามถูกคนจริงๆว่าแต่มันคืออะไรครับป้าปริก ถ้าคุณใหญ่ไม่อยากแพ้เนี่ย เหตุใดจึงไม่ชัดเจนกับเขาสิล่ะพ่อจอมน่ะ Mm-hmm. ความรู้สึกของผมต่อจอมอะไม่ค่อยต่างจากความรู้สึกของคุณมากเท่าไหร่หรอก จอมรู้ใช่ไหมว่า น้อยคนนะที่จะเข้าใจคนอย่างนายเหนียวอะไม่ใช่สิคนอย่างพวกเรา Mm. จอมก็พอจะรู้ใช่ไหมว่าผม รู้ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้แปลกอะไรเลย แล้วพ่อจอมพอจะรู้อีกไหมว่าผม Like you. ชอบจอม ผมชอบจอมมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกันแล้วล่ะ ไม่รู้สิ จอมมีบางอย่างที่คล้ายกับคนรักชายคนแรกของผมอะตอนผมเห็นจอม ความรู้สึกมันเหมือนกันเลย Mm-hmm. ถ้าอย่างนั้น แล้วคนรักคนนั้นของคุณเจมส์เขาไปไหนเสร็จแล้วล่ะครับ ไม่อยู่แล้วล่ะ Did he die? ผมก็อยากจะบอกชอบเขาอยู่นะ แต่มันก็สายไปเสียแล้ว จอมไม่ต้องกังวลนะ ผมไม่ได้จะมาคาดคั้นอะไร ถ้าเกิดจอมไม่ได้รู้สึกเช่นเดียวกัน ผมแค่กลัวที่จะไม่มีโอกาสได้พูดมันออกมา Mm. ผม Don't know you enough. ผมขอโทษด้วยนะครับคุณเจมส์
ผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ผมก็พอจะมองออกอยู่แล้วงั้น จอมก็อย่าลืมบอกเขาด้วยล่ะ ผมไม่อยากให้จอมต้องมาเสียใจในภายหลัง I like James. He seems ถึงเวลาที่คุณใหญ่ต้อง reasonable. ทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ผมจะกลับเข้ามาในเกมของคุณ See? He seems super reasonable. James seems to be the most reasonable character in this entire show. Well, Yai and Job are kind of reasonable, but James? Class A, dude. Class A. ใหญ่ครับ Just tell someone you like them. Acknowledge when they don't feel the same. Help them get together and, you know, ของโปรดคุณใหญ่ครับ way to go, man. Y'all made your favorite dessert. Try and make you รู้ feel ได้อย่างไร better. ว่าฉันชอบมัสคอต ป้าปริกแกบอกผมนะครับ บอกว่านี่เป็นของโปรดของคุณใหญ่เลยนะครับ แล้วน้อยคนนักที่จะรู้ Mm-hmm. ขอบใจนะ คุณใหญ่ครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณใหญ่โกรธอะไรผมอะแต่ว่าอย่าโกรธผมเลยนะ คุณใหญ่เป็นแบบนี้แล้วผมใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ He's trying so hard. ไม่ใช่ความผิดของพ่อจอมหรอก ฉันเองต่างหากที่ไม่รู้จักระงับใจ รูปวาดในห้องนอนของพ่อจอมนั้น คือรูปของคุณเจมส์ใช่หรือไม่ คุณใหญ่ เข้าไปในห้องผมมาเหรอครับทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ ก็เพราะว่าพ่อจอมไม่ยอมเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังนะสิ ฉันรู้แล้วนะ ว่าในคืนนั้นคุณเจมส์บอกชอบพ่อจอมนะ ก็ผมแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเจมส์นี่ครับ ไม่ได้คิดว่าต้องบอกคุณใหญ่ซะหน่อย แต่เรื่องของพ่อจอม มันก็คือเรื่องของฉันแล้วนะ ครับ Is it though? คือ Because now, you know, do you want a romantic ว่า relationship ฉัน or. Because now you're wielding the master servant card here. And do you want a relationship or. Yeah, see, there it is. It's not because you're his employer or master or whatever. You're like him. You're jealous. That's what it is. Be clear with that. เป็นอะไรหรือพ่อจอม ผมขอตัวก่อนนะครับ พ่อจอม ฉันทำให้พ่อจอมลำบากใจใช่หรือไม่ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ With my love confession thingy. ก็เรื่องที่ฉัน รู้สึกกับพ่อจอมอย่างที่เคยว่าไปนะสิ หากพ่อจอมรังเกียจเดียดฉันก็จะไม่ดึงดันคุณพี่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแค่กลัวนะครับ คุณ I'm แม่ a ก็น่าจะรู้ดี servant. ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันอาจจะ Mm-hmm. เป็น We're ปัญ in หาใหญ่สำหรับตัวคุณใหญ่ 1920s. ในอนา Gay คต relationship isn't like, you know, ไหนจะเรื่องคุณ big. หลวง คุณหญิง แล้วก็สังคมรอบตัวคุณใหญ่อีกอะ And I'm a servant. คุณใหญ่ Your servant. ลองคิดทบทวนอีกสักครั้งนะครับ Mm-hmm. ฉันไม่สนใจหรอกนะพ่อจอม จะความกดดันจากครอบครัวของฉัน
หรือว่าสังคม ฉันก็ทนได้ แต่หากฉันไม่ได้รักกับพ่อจอม ฉันคงทำใจไม่ได้เสียมากกว่า จอม พ่อจอมมองฉัน แล้วตอบฉันมาเถอะว่าพ่อจอมอยากจะเป็นชิ้นกับฉันหรือไม่ ชิ้น คืออะไรเหรอครับ คนรักนะพ่อจอม Do you want to be my พ่อจอม boyfriend? ลองตัดทุกสิ่งออก แล้วบอกความรู้สึกของพ่อจอมออกมาเถอะนะว่าพ่อจอมอยากจะเป็นชิ้นกับฉันหรือไม่ จอมก็อย่าลืมบอกเขาด้วยล่ะ ผมไม่อยากให้จอมต้องมาเสียใจในภายหลัง Go. การกระทำของฉัน มันสื่อไปไม่ถึงใจของพ่อจอมเลยหรือต้องให้ฉันเขียนเพลงยาว บอกพ่อจอมหรืออย่างไร พ่อจอมถึงจะเข้าใจความรู้สึกของฉัน Mm-hmm. ฉันดีใจที่สุดเลย ฉันมีของจะให้พ่อจอมด้วยนะ คิดไว้จะให้ตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ให้เลย เดี๋ยวพ่อจอมนั่งรอฉันนะ ครับ Uh-huh. You remember you saw that? ให้ผมจริงๆเหรอครับ Mm-hmm. ถือว่าเป็นของขวัญจากฉัน เวลาแห่งสองเรา เริ่มต้นขึ้นแล้วนะพ่อจอม ขอบคุณนะครับ ผมก็มีของขวัญจะให้คุณใหญ่เหมือนกันครับ Picture. Are you gonna give him the picture that you did? พ่อจอม ฉันนึกว่า จะมีแต่รูปของมิสเตอร์เจมส์เสียอีก Mm-hmm. ยายภาพวาดของมิสเตอร์เจมส์เนี่ยก็แค่ภาพที่ผมตั้งใจวาดเพื่อจะเก็บบรรยากาศร้านปัจจุบันบาร์ก็เท่านั้นแหละครับ แต่ภาพของคุณใหญ่ภาพนี้เนี่ย ผมตั้งใจวาดเพราะตอนแรกกะจะเก็บไว้ดูเองคนเดียว คุณใหญ่เข้ามาใกล้อะไรขนาดนั้นล่ะครับ จะทำอะไรหึ ฉันก็กำลังคิดว่า เหตุใดนะ ฉันจึงได้รักพ่อจอมมากขนาดนี้ คุณใหญ่นี่ ปากหวานหวานจังเลยนะครับ Mm-hmm. รู้ได้อย่างไร พ่อจอมเคยชิม เคยริมรสมันแล้วหรือ Mm-hmm. ก็
กำลังจะชิมอยู่นี่ไงครับ แค่ได้พบสบตากันเพียงเท่านั้นเหมือนฉันรักเธอมาแสนนานเฝ้าห่วงหาอาวรณ์ถึงเธอเจ้าจอมเอ้ยจอมขวัญฉันพ่ายแพ้ให้เธอสิ้นแล้วทุกทางแม้นพบชาติใดฉันขอรักเธอผู้เดียวราวกับฉันได้รักเธอมาแสนนานเฝ้าห่วงหาอาวรณ์ถึงเธอเจ้าจอมเอ้ยจอมขวัญฉันพ่ายแพ้ให้เธอสิ้นแล้วทุกทางแม้นพบชาติใดฉันขอรักเธอผู้เดียว เป็นอย่างไรล่ะ หวานจริงไหม I think it is. พ่อจอม คืนนี้พ่อจอม อยู่เกาหลังให้ฉัน ดังที่เคยว่าไว้ได้ไหม He wants you to ทำเพียง sleep เท่านั้นแหละ in his bed. ฉันจะไม่ล่วงเกินเลยพ่อจอม ฉันสัญญา So is this when he sees himself in the mirror and all of that? Okay, so that was I Feel You Linger in the Air episode 6. I think I said 7 in the beginning. Sorry, I was episode wrong. It's episode 6. Nothing else. You know, sometimes these days I just put things in a queue and I get lost in where I am and what I'm doing. That's just life. But yeah, episode 6. Finally. Yom got the message. He got the message. Woohoo! Way to go, Yom! But then again, I can understand that. If you don't say it very clearly and you go about it round and around, yeah, I would probably have trouble too with the whole, does he like me? Is he just friendly? Is it a culture thing? Is it a time thing? Like, there are so many aspects of this because he's not in a time he's used to. He doesn't know the ethics, the culture behaviors, how the employee servant, whole of that relationship is supposed to be. I get that he might get a bit confused. I would have been too. Like, seriously, yes, I would. So I'm happy Kunyai actually just put it out there. I like you. Now, this is, of course, going to start up all kinds of troubles because, one, it's a gay relationship. It wasn't allowed. It's a relationship between a servant and his employer, master. I don't know what the right word is because they get paid and they get food and they get a house or a place of living, but they're not allowed to leave. So it's not, it's not an employer employment. It's, they don't have vacation time. They're not allowed to leave. I feel like it's a bit of a master servant thing going on rather than a regular employment. But I don't know. Butlers and maids and stuff like that,
they're weird, even in modern time. Like live-in help, for me, it's such a weird concept. I know there are people in Sweden who have lived in help, even if it's very, very real, very, very rare. Most of us just, we have a, if we're rich, not me, because I'm not rich. I live in a freaking apartment. There's no use, no, but for people who are rich, they have maybe a cleaning lady that comes once a week from a cleaning, like a whole company that all they do is clean people houses. They might source out the laundry so that gets picked up and drop off once a week. They might source out, they might order like groceries online so it just delivered at your door once a week. Stuff like that. But live-in help, most of us doesn't have that. Most people in Sweden that are super, super rich might have a nanny. That might be the only live-in help they have. Like assistants and stuff, they still go home at the end of the day. They still have their own home. They have a schedule or like be on call. But if you're gonna be on call 24/7, you gotta get on call pay. That's a different type of pay. You're gonna get overtime and on call pay and stuff like that. So it's gonna be very expensive. Because that's just, we have a strong union here. So for me, that concept of living help like that, if you're not the king and queen, that's not like, it's not something that is at all common in Sweden. Not even nannies are common, but at least I know that, 2-3% of the Swedish population might have like a live-in nanny from time to time. So it's the most common thing, I think. Um, so yeah, for me, I have no concept of how that would work, and I don't think we have had like live-in help in that way in Sweden since the 1930s, 1940s. Somewhere around there, it just died out. Because during like the First War and especially during the Second World War, women went to work. Even if we weren't in the war, we started to have women in the workforce and we had childcares. I mean, kindergarten is a thing that has been around in Sweden since 1936 or something like that. Was the first law about kindergarten. It's been a public funded thing since 1936 here. It's not, we don't bring in nannies. We leave our kids to a place where the nannies are employed and where there are more kids, so they get to know how to socialize with more kids rather than just being at home. So yeah, for me it's just such a foreign concept. There have been like 2-3 generations in Sweden that has never had this, that it's not common, so we don't talk about it. We have no reference point. I have 0 reference points other than dramas. So if I don't know. And I can't tell you how much Yom knows or what, because I don't know. I don't know how long that culture shift was in Thailand. I feel like it's more common to still these until today have lived in help in Thailand if you're rich, rather than just someone coming taking care of your garden once a week and it's employed by a company. You employ a person and let them live in your house and give them food or make sure they have food and stuff like that, that is part of their pay because they're gonna be on call 24/7. I feel like that concept is still around in Thailand, but it hasn't been in Sweden for generations. So I don't know how much Yom knows about how the ethics are and the ramifications of this, that he's not only dating a man in this era but also his employer. Like, there are so many aspects of that relationship.
which we're probably gonna explore now, because I mean they're in love and it's new, and you know how you get when it's new and you're in love. You're not gonna be all stealthy, even if they really should, because it's a drama. So they're gonna, we're gonna mess up because it's a drama. Of course we are. That's a given, people. They're gonna, even though we can talk about, they should know better for the era and they should be used to hiding. And that is why the bar is super secretive and they know it's not safe and blah, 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 blah. And how could they be that stupid and blah, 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 blah. Yeah. If it wasn't a drama, sure, maybe, but it's a TV drama. Of course they're gonna mess up. Of course that's gonna be a source of conflict. It's a freaking TV drama. What did you expect? They're not going to be smart about this. Not at all. Because it's a TV drama. So yeah, I'm expecting a lot of conflict around this. So that's going to be interesting. But that was it. I guess I will talk to you next time. Bye!